nii , tere kuuendikud . tänaseks oli teil teha ports kolmnurgaga seotud ülesandeid ja tuli mure , et ei oska joonistada kolmnurka . Näitan ette . Näiteks sul oli ülesandes vaja teha selline kolmnurk , mille ümbermõõt , külgede ümber , kolmnurga ümbermõõt oleks 30 sentimeetrit . Mina valisin enda külgede , kolmnurga külgede pikkuseks siis 8-9 ja 13 sentimeetrit , mis kokku annab 30 sentimeetrit . Tuletan meelde , kolmnurga reegel ütles , et kolmnurga kahe lühema külje külgede summa peab olema kokku rohkem ehk suurem kui kolmas külg , kolmanda külje pikkus . See tähendab , et 8 + 9 peab olema rohkem kui kolmanda külje pikkus ja meil on ka . Mis siis juhtub muidu ? Sa pidid ka kodus eelmisel õppetunnil ka mõtlema selle peale , et mis siis juhtub , kui nii ei ole . Siis juhtub see , et tegelikult kolm nurk ei tule kokku . Sest kui ma panen kolmnurga ühe külje pikkuse näiteks selle pastaka siia praegu ja kui mul kolmnurga kahe teise lühema külje pikkus on täpselt sama pikk kui see kolmas külg , siis mul ei jää ruumi , et kolmnurka nii-öelda kokku tõsta , õhku tõsta . Kui nad on kaks tükki , kaks külge on täpselt sama pikad , need lühemad küljed kui kolmas külg kokku . Veel hullem , kui nad on lühemad , siis see kolmnurk võib jääda lihtsalt vot selline . Need otsad ei ulatu kokku . Nii . Aga lähme edasi . Kuidas siis joonistada ? Kolm pikkust , kolm külje pikkust , tegelikult on ükskõik , millise külje pikkuse sa valid esimeseks küljeks . Mina valisin külje pikkuseks A , mis pidi olema 8 sentimeetrit ja joonestasin selle joonlauaga ära . Nüüd teine külje pikkus peab olema mul 9 sentimeetrit . Ma võtan sirklihaarade vahele võtan 9 sentimeetrit joonlaua pealt ja panen ükskõik kumba kolmnurga tippu või selle vähendab esimese külje tippu oma sirkli teraviku ja teen kaare , abikaare . Nii , sellega ma olen tegelikult ära märgistanud selle kauguse , kuhu tuleb siit tipust 9 sentimeetrit . Teine külg on mul 13 sentimeetrit . Võtan jällegi joonlaua peal sirklihaarade vahele 13 sentimeetrit ja nüüd ei pane mitte siia tippu , vaid panen selle esimese külje teise tippu oma sirkli maha ja teen teise abikaare . Nagu sa näed , mul tuli ta väga kaugele , ma pean seda esimest abikaart veel pikendama . Tegin liiga lühikese . Võtan uuesti selle sama 9 sentimeetrit . Nii , et teda natukene pikendada . Ja hopsti . Ja teen selle pikendamise . Nii , ühesõnaga mul praegu , ma teen ühe käega , mul on väga raske teha , nii . niimoodi , okei . Lõikepunkt tuli siia , jah . Nii et see kolmnurk peab nüüd välja nägema selline , et kui see on kolmnurk A , B ja sinna ülesse peab tulema tipp C . Nii , ma katsun nüüd , ma korraks panen telefoni käest ära , ma tõmban ruttu kokku . Niimoodi . Ja kohe näitan sulle ka seda pilti , mis siit nüüd tuli . Vot selline pilt tuli nüüd . Tõmbasin mõlemast tipust , tõmbasin , see oli siis nüüd külg B ja see on külg C . Vot sedasi . Nii et kui sul oli vaja joonestada kolmnurk , mille ümbermõõt oleks 30 sentimeetrit , siis minul tuli ta selline .
külje pikkused võivad olla ka teissugused. Peasi on see, et kokku tuleb 30 sentimeetrit ja peasi on see, et kahe lühema külje pikkus on summana suurem kui kolmas külg. Siis saab kolmnurga kenasti kokku. Ja sa pidid sellest kolmnurgast kujundama enda vapi. See tähendab, et joonista sinna rõõmuga midagi sellist, mis iseloomustab sind, mis sulle õnne toob, mis on sinu nägu või tegu või sinu rõõm, sinu mõte sinna sisse. Okei, tšau!